Asyai, alimũ na amanyĩw'a nĩmakũlw'a kũkwatana ĩvindanĩ yĩĩ kalenda ka kĩsomo kasyokete o ta tene nĩ kenda kũkĩlya iwango sya kĩsomo kauntinĩ ya Kitui. Ũu waneenwa nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa eĩtu wa AIC Sombe, ũla wĩ Kitui kya wumĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Anastasia Mutinda, kavindanĩ kala matwaisye mboya syĩ mwanya sya kũvingũa sukulu ũũ na ĩseso ya kũtanĩa maũsũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya Form 4. Onesmus. Jivunie Sombe, ni shule yetu tukufu, shule tunayoipenda daima. Ĩtina wa kũtangaswa kwa maũsũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 nĩ mũvĩa wa kĩsomo, sukulu wa eĩtu wa AIC Sombe, ũla wĩ Kitui kya wumĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, ũnakima ngũka sya maũvoo ĩtina wa amanyĩw'a 81 kũkwata alama sya kũlika ĩmanyĩsyonĩ nene. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiswe nthĩnĩ wa sukulu ũũ kya mboya na kũtanĩa maũsũngĩo aa, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Anastasia Mutinda nĩwakathĩa ngwatanĩo ya alimũ na amanyĩw'a, na asyai ĩweta kũkwatĩkana kwa maũsũngĩo aa kumanĩte na kĩthito kya ngwatano. Sukulu ũũ ũnaĩ na amanyĩw'a 82, vala amanyĩw'a 81 manakwatie alama sya ũlika ĩmanyĩsyonĩ nene na kũendeea na masomo, vala sukulu ũũ nĩw'o sukulu wa eĩtu vaa kauntinĩ ya Kitui ũla ũnatongoisye, na ĩngĩ wakwata ĩvuso ya namba 5 ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩndĩ ĩsomo ya geography manatongosya Kenya yonthe. Nĩtũtũnga mũvea mũnene nũndũ wa ũndũ Ngai ũtũtethisye twakwata matokeo maseo. Nĩtũtũngie mũvea mũnene nũndũ tũnaĩ na wĩkwatyo kana nĩtũkwata matokeo aya, lakini kũkwata 8.5 kwitũ nĩtwĩwie tweanĩwa, nũndũ kĩu nĩkyo kĩwango kitũ. Nĩ asanti kwa asyai maitũ nũndũ wa tũnenga syana nzeo, syana mbĩwi na syana syĩ kĩaviti. Twatũnga mũvea nũndũ wa BOM, nũndũ wa ũtũsupport. Nĩndatũnga mũvea mũnene, na nyie ta principal nĩtũngĩa alimũ makwa mũvea nũndũ wa ngwata kw'oko wĩanĩ ũyũ, na mwaka mũima twatethya wĩa mũseo. O na wĩ o vo, mwalimũ mũnene nĩwaweta nĩmeyũmbanĩtye kũkwatĩlĩla maũsũngĩo asu vate kũleela, ayenda alimũ na amanyĩw'a kũkwata nĩ kenda kũkĩlya iwango sya kĩsomo sukulunĩ ũũ. Syana ila twĩ nasyo Form 4 mwaka mũthelu syĩ sukulu kwa ĩvinda ya myei 7, na yu nĩnatũnengie challenge kĩnene nũndũ wa COVID, lakini nĩtũnatatie ũndũ vatonyeka ta alimũ twasomethya syana ithi twamina syllabus by the second term, term wa katatũ wethĩa twĩka revision, tũneka very organized revision. Kwoou wethĩa alimũ nĩmatetheesya kũmina syllabus. Nĩtũngĩa asyai mũvea nũndũ kũnaĩ kũmũ kũũ nĩ Kitui East, kũnaĩ na nzaa. Na asyai nĩmanatatie ũndũ matonya maia syana sukulu na matata kũĩva na kĩla kĩnini menakyo nĩ kenda syana syĩkale. Naitũ ta sukulu twatetheesya, twamamanthĩa mbesa na need kit, wethĩa nĩmakwata fees na mekala sukulu. 2023. The mean score is 10.0. Do you agree with me? Yes. And are you able to achieve? Nake mũnini wa mwalimũ, Madam Mwiti, na ũla wĩthĩĩtwe ena kĩanda kya kũlũnga mĩtuo ya amanyĩw'a sukulunĩ ũũ, nĩwaweta mĩtuo mĩseo nĩyo kĩtina kya amanyĩw'a kwĩka nesa, vala waweta mĩtuo mĩseo no mũvaka ĩkanengwe mwanya wa mbee sukulunĩ ũũ nĩ kenda kũtetheesya amanyĩw'a kwĩka nesa. We are a proud school, a performing school, and we are glad we are somewhere in the map of Kenya. Our performance is pegged especially on our good discipline. All teachers are parents and disciplinarian. We enjoy the good discipline, and this is what has gotten us to the high level of achieving 8.5 last year. And through the same path of good discipline, we desire to get to 10.0. Nake Faradini Chole nĩ mwalimũ, eiweta nĩmeyũmbanĩtye kũtetheesya amanyĩw'a ala malike kĩlasi kya Form 4 nĩ kenda kũmina syllabus kwĩ tene na kwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya mĩtiani ya mũthya, vala ũkũweta mayĩsa kũleelya mũtĩa wa kwĩka nesa sukulunĩ ũũ wa AIC Sombe. Grade ĩsu tũkwatie ya 8.5, tũtonyie kũmĩkwata nũndũ wa hard work, kana kũthũkũma twĩyumĩtye na kĩthito kwa na syana sitũ na alimũ kwĩyumya nũndũ wa kwĩthĩa ũkoka vaa sukulu ĩĩ yitũ saa 11 sya ũtukũ, wĩthĩa alimũ kĩlasinĩ maisomethya mana nĩ kenda wĩthĩe nĩtwavikĩa vu tũvikĩte. Ithyĩ ta alimũ tũvangĩte twĩmina tamu ũũ wa mbee, twĩthĩa tũnamina kũkava syllabus yitũ nĩ kenda kwambĩĩsya term 2, wĩthĩe nĩ kũ revise, revision, kũmekĩthya mũtiani, tũma expose to as many exams as possible. Nĩtũnatatie kĩu mwaka mũthelu, na twoona kĩitũtethya. Na w'o oyu twenda kũkava syllabus tenange, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwa revise mũno, wĩthĩe syana ii syĩvikĩa ĩvinda ya kwĩka mũtiani nĩsyĩyũmbanĩtye, na syĩkũtelema. Ũũ nĩw'o maũsũngĩo ma sukulu ũũ maneeilye. Ũtalo wa amanyĩw'a ala manekalile mũtiani ũnaĩ 82, vala mũmanyĩw'a ũmwe ũnakwatie alama ya A yũngye, amanyĩw'a ana manakwata alama ya B plus, amanyĩw'a 40 manakwata alama ya B yũngye, amanyĩw'a 32 manakwata alama ya B minus, amanyĩw'a ana manakwata alama ya C plus, na ĩndĩ mũmanyĩw'a ũmwe na wa mũthya anakwata alama ya C yũngye. Onthe meikwata mini score ya 8.58. Ve na vata wa asyai, alimũ na amanyĩw'a kũkwatana kana kũkĩlya mũsitalĩ wa kĩsomo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Alimũ na amanyĩw'a ma sukulu ũũ wa AIC Sombe, ũla wĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, maiathana kwambatya mũsitalĩ wa kĩsomo sukulunĩ ũũ. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma nza wa sukulu wa AIC Sombe, ũla wĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui. Nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya ngewa.